Değerli Beşiktaş YouTube kanalı izleyicileri, özel yayınımıza hoş geldiniz. Bu özel yayınımızda Beşiktaş'ın çocuğu Rozier'le beraberiz. Onunla keyifli bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bu söyleşide takım menajerimiz Halil Yazıcıoğlu bizlere yardımcı olacak. Halil Bey çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Aynı zamanda bugün burada Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde soyunma odasındayız. Bu odanın hazırlanmasında sevgili malzeme sorumlumuz, malzemecimiz Erdal Erdem'e de teşekkür ederiz. O da güzel bir yer hazırladı bize. Öncelikle Rozier'e şunu söylemek istiyorum, şunu sormak istiyorum. Günümüz futbolunda aslında çok eşine az rastlanır bir duruş sergiledi. Bir sezon gibi çok kısa bir sürede olsa formasını giydiği Beşiktaş'a tekrar dönebilmek için o da önemli bir mücadelede bulundu. Öncelikle bu süreci kendisinden dinlemek istiyoruz. Neler söylemek istersiniz bu iş? Pendant 2 derniers mois, tu as eu une approche qui est assez exceptionnelle dans le monde d'aujourd'hui, dans le foot d'aujourd'hui, parce que tu as fait beaucoup d'efforts pour pouvoir continuer à Beşiktaş. Et tu as insisté beaucoup, tu as mis beaucoup d'efforts. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça? Je pense qu'il faut arriver à garder les pieds sur terre et pas voir la vie, je pense, que par l'argent. J'ai eu des propositions qui étaient super à Beşiktaş, mais ça ne veut pas dire que j'aurais été plus heureux ou autre. Moi, j'ai vécu une saison ici qui était exceptionnelle. On a été champion, on a gagné la coupe. Donc voilà, ma seule envie, c'était de rester à Beşiktaş. Mais voilà, j'ai des valeurs, je ne me serais pas vu trahir les fans et le club. Je n'aurais pas pu me regarder dans un miroir. Après, chacun est comme il est, mais moi, c'est mes valeurs et c'est ce que j'ai envie de représenter. Şöyle bir şey var. Hayatta her zaman tamamen para ekseninde bakmamak lazım meselelere. Yani parayı sürekli öncelik aldığınızda bu sizi günün birinde hayal kırıklığına uğratabilir. Şunu kabul etmek lazım ki Beşiktaş'ın teklifine kıyasla daha iyi teklifler aldım. Beşiktaş'ın teklifinin üstüne çıkan teklifler aldım. Ama benim defalarca söylediğim bir şey vardı. Ben burada gerçekten çok mutluyum, çok huzurluyum. Geçen sezon çok iyi bir sezon geçirdik. 2 tane kupa kazandık ve ben burada kalma niyetimi, burada kalma isteğimi her defasında tekrarladım. Bunun için de elimden geldiği kadar çaba gösterdim, gayret gösterdim. Neyse ki işler rayına oturdu ve burada devam etme şansını elde ettim. Bir Beşiktaşlı olarak gösterdiği bir duruş için, bu özveri için de çok teşekkür ederim. Onu da vurgulamak istiyorum. Rozier, Beşiktaş'ın çocuğuyum, ben Beşiktaş'ın çocuğuyum sözü nasıl çıktı? Böyle bir gündem yaratmasını bekliyor muydu? Çünkü çok hem Türkiye'de hem dünyada da gündem yarattı. Et comment ça s'est passé cette histoire de I'm child of Beşiktaş? Comment t'as décidé de faire ça? En fait, j'ai mes agents et ceux qui s'occupent de mon tuteur qui voyaient beaucoup de tweets comme quoi j'allais à Galatasaray, tout ça. Et du coup, pour, on va dire, éteindre la rumeur ou pour rassurer les fans de Beşiktaş, on a eu l'idée de mettre une phrase par rapport à ça et j'ai trouvé enfant de Beşiktaş. Je trouvais que ça me correspondait par rapport à la situation et par rapport au fait que j'aime ce club. Donc j'ai sorti cette phrase et après ça a fait le buzz. Menajerlerim, benim sosyal medya hesaplarımı yöneten arkadaşlarım, sosyal medyada işte benim Galatasaray'a gidebileceğim, Beşiktaş'la devam etmeyeceğim gibi haberlerin çıktığını, bu tip dedikoduların olduğunu bana söylediler. Hem orada Beşiktaşlı taraftarların içini rahatlatabilmek, hem o dedikoduları yalanlayabilmek açısından da böyle bir cümle, bir kalıp düşünüyorduk. Orada da ben Beşiktaş'ın çocuğuyum kalıbı çok böyle benim aklıma yattı, içime sindi. Zaten ben onu paylaştıktan sonra da olay epey yayıldı ve patladı. Peki Rozier'in Beşiktaş'a bu kadar bağlanmasını sağlayan olaylar nelerdir desem, geçen seneye de gittiğinde hem o geçen seneyi hem o duygularını hem o olayları ne diye özetler Rozier bize? Spesifik bir şey söyleyebilir mi? Comment tu peux expliquer ça, d'avoir une relation aussi spéciale avec les supporters de Beşiktaş, avec les gens qui travaillent au club, avec les gens qui travaillent au centre d'entraînement, parce que la période que tu as joué, c'est qu'une année. Mais tu as déjà eu une relation très, très spéciale avec tout le monde qui sont autour de Beşiktaş.
Je pense c'est parce que déjà dans ma carrière, j'ai jamais vu des personnes autant fans du club. Et par rapport à tout ce qu'ils font pour nous, tout ce qu'ils nous font ressentir, même si l'année où il y a eu, je ne les ai pas connus dans le stade, mais même en dehors, quand je sortais, l'amour qu'on me donnait, même que ce soit sur les réseaux ou dans ma vie de tous les jours, je me sentais obligé de leur rendre. Et puis j'étais heureux ici, que ce soit au club ou dans la vie de tous les jours. J'aime beaucoup Istanbul et la Turquie. Donc je pense que ça s'est fait naturellement. Bu aslında kendiliğinden ortaya çıkan bir ilişki. Çünkü her şeyden önce şunu söylemem lazım. Ben bugüne kadar hiçbir yerde, hiçbir futbol kulübünde taraftarların, kulüpte çalışan insanların bu kadar yüksek bir aidiyet duygusuyla kulübe bağlı olduklarını görmedim. Yani burada ilk geldiğim günden itibaren bana bunu çok yoğun bir şekilde hissettirdiler. Geçen sezon belki taraftarlar yoktu tribünlerde ama sosyal medyada ya da dışarıya çıktığımda sokakta bunu bana her zaman hissettirdiler. Ve kulüp ortamında da ben aynı şeyi hissettim. Bu aidiyet duygusunu, bu yakınlığı ve ilişki böyle kendiliğinden doğal bir şekilde gelişmiş oldu. Havalimanındaki karşılamayı sormak istiyorum Rozier'e. Bekliyor muydu böyle bir karşılama? Neler hissetti ilk gördüğünde taraftarlarımız orada? Et on parle un petit peu de la réception à l'aéroport. Est-ce que tu attendais une réception pareille? C'était comment les sentiments? Je me suis dit que c'était fort possible qu'il y aurait un peu de supporters, mais pas autant, pas autant de bruit, pas autant d'attente. J'aurais pas cru que c'était comme ça. Après, c'était incroyable, je ne l'oublierai jamais. Et comme je disais, c'est ça l'amour que donnent les fans de Beşiktaş, c'est incroyable. Ben böyle iyi kötü bir taraftar gelir diyordum ama bu kadar büyük bir topluluğu, bu kadar büyük bir kitleyi doğrusunu söylemek gerekirse hiç beklemiyordum. Gerçekten benim için unutulmazdı. Hayatım boyunca da unutmayacağım çünkü hiç o tipte bir şey, o boyutta bir şey beklemiyordum. Ya söylediğim gibi orada kulübe duydukları sevgiyi, orada kulübe duydukları aşkı zaten bir kere daha göstermiş oldular. Birçok taraftarımız aldığı yeni sezon formasının arkasına Rozier'in adını yazdırıyor. Aynı zamanda hem o soruyu sormak istiyorum hem de formaları nasıl bulduğunu sormak istiyorum. Favorisi hangisi? Arkada da var formalar. Comment tu trouves les maillots pour la nouvelle saison? Parce qu'il y a beaucoup de fans qui portent ton nom sur leur maillot. Tu les trouves comment? Moi, mon préféré, c'est le blanc, Ouais. avec la rayure. Mais non, ils sont tous, honnêtement, ils sont tous jolis. Et puis le gris, moi, j'en avais pas eu de Beşiktaş, donc c'est cool, ça change. Et même le gros logo de la Turquie, avant, c'était pas comme ça, non? Non, on a le logo parce qu'on a été champion. Ouais. Non, franchement, ils sont jolis. Mais mon préféré, c'est le blanc. Benim favorim beyaz diyor, açık ara. Ama griyi mesela çok beğendim. Ben böyle Beşiktaş'ın gri rengi kullandığını daha önce pek bilmiyordum, görmemiştim. Bir de şu ortada Türk bayrağının olması çok güzel bir hava kattı diyor. Rozier'le ilgili ben de çok merak ediyorum ama taraftarlarımızın eminim ki %100'üne merak ediyordur. Seyircisiz maçlarda böyle oynuyor. Bu kadar bir sevgi var. Acaba seyirci önünde nasıl bir Rozier göreceğiz? Hepimiz çok merak ediyoruz. Bu soruyu ben de çok merak ediyorum. Onu hayal edebiliyor mu? İşte taraftarlarımızın videolarını muhtemelen izliyordur. Herhalde en çok Rozier bekliyordur. Sabırsızlıkla taraftarlarında oynamayı diye düşünüyorum. L'année passée, on a gagné deux coupes. T'as mis beaucoup de caractère sur le terrain, mais malheureusement, on n'a pas eu de supporters. Cette année, on va avoir des supporters. Ça va changer comment les choses sur le plan mental, sur le niveau psychologique? Non, je sais pas, mais de toute façon, tout le monde m'a dit que c'était incroyable et je peux que le croire et j'ai hâte de le voir, mais je suis sûr que ça peut rajouter qu'un plus et nous motiver. Et puis quand on aura des moments un peu moins bien, parce que ça arrive toujours dans une saison, justement, ils seront là pour nous pousser à rien lâcher et à gagner. Donc ça sera que du positif. Ben zaten senin de söylediğin gibi çok yüksek heyecanla, çok yüksek duygularla oynayan bir oyuncuyum. Ama şu var tabii ki de buradaki birçok kişi taraftarlarımızın inanılmaz olduğunu söylüyor. Ben de gerçekten sabırsızlanıyorum onların önünde oynamak için. Taraftarların en önemli rolü de şu, sezon içinde ister istemez zorlandığın, sıkıntılı durumlara düştüğün maçlar, pozisyonlar olabiliyor. Orada taraftar bir itici güç olarak devreye girdiğinde çok büyük bir katkısı oluyor. Ben o anlamda da bu sezon çok farklı olacağını düşünüyorum.
Rozier bu sene Şampiyonlar Ligi'nde de forma giyecek. Tabii ki heyecanlandırıyordur. Neler hissediyor Şampiyonlar Ligi'nde forma giyecek olmaktan? C'est comment de jouer en Ligue des Champions? Je pense que ça sera la première fois dans ta carrière. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça? Ouais, c'est la première fois et le plus je pense c'est que ce soit avec Beşiktaş parce qu'en fait j'ai connu beaucoup de premières fois ici. J'ai mis mon premier but, j'ai fait ma meilleure saison, j'ai gagné la première fois un titre et là je vais jouer la première fois la Ligue des Champions avec Beşiktaş donc c'est qu'un plus. Après voilà, on sait que ça va être compliqué mais voilà, on va être soudés, on va faire le meilleur résultat possible et on verra bien mais ça va être exceptionnel. Ben kariyerimdeki birçok ilki burada yaşadım. İlk golümü burada attım, ilk kupalarımı burada kazandım. En iyi sezonumu, kariyer sezonumu burada oynadım. Şimdi yine bir ilki yaşayacağım ve kariyerimde ilk defa Şampiyonlar Ligi arenasında mücadele edeceğim Beşiktaş'la. Tabii ki de Şampiyonlar Ligi'nin seviyesi farklı. Mutlaka zor olacaktır. Ama Beşiktaş'la oraya çıkacak olmak zaten başlı başına çok heyecan verici bir şey. Biz de orada kulübü en iyi anlamda temsil etmek adına elimizden geleni yapacağız. Geçen sezon en unutamadığı maç veya en unutamadığı an hangisi? Un moment ou un match que tu peux pas oublier de la saison passée, c'était quel? Bah, il y en a deux, je dirais celui où j'ai marqué quand on était à 10 contre 11, là, presque tout le match, qu'on gagne qu'un 0 à la fin. Et je dirais le dernier match de championnat où je faisais que demander au coach si les buts c'était bon. Là. Tu vois, le dernier match, là, parce qu'il fallait que Fener il marque 4 ou 3 au gala, je sais plus. Et je faisais que demander c'est bon le but, c'est bon les scores, c'est bon. Même il faisait que m'engueuler. Donc je pense que c'est celui-là. İki unutamadığım maç var. 10 kişiyle oynadığımız benim attığım golle kazandığımız maç. O benim için unutulmazdı. Bir de son Göztepe maçının artık son anlarında ben hocaya dönüp sürekli kulübeye averaj hesabı tamam mı, iş bizde mi, şampiyon oluyor muyuz diye soruyordum. Çünkü işte Fenerbahçe, Galatasaray oradaki averaj hesapları epey karışıktı. Hatta artık böyle hocayı da biraz bunaltarak çünkü üst üste sürekli soruyordum. O iki anı unutamıyorum. Geçen sene şampiyon olan Beşiktaş'ta birçok faktör vardı bu şampiyonluğa giden yolda ama kendisinin de başrolünde oynadığı bir arkadaşlık havası da vardı takımda. Öne çıkan maddelerden bir tanesi de buydu. Geçen seneyi özetleyecek olsa Rozier şampiyonluk için neler söyler? Comment tu peux expliquer le fait d'avoir gagné deux coupes la saison passée? Parce qu'on a une solidarité très forte au sein du groupe entre les coéquipiers. Comment tu peux expliquer ça? Je sais pas, c'est juste que je pense que tout le monde s'aime un minimum dans l'équipe, tout le monde rigole avec tout le monde. Je trouve qu'on se dit les choses. Souvent après les matchs, même s'il y a eu quelques engueulades, on s'est dit les choses, on s'est expliqué. Et je pense que c'est ça qui a fait notre groupe. On ne s'est pas mis des bâtons dans les roues, chacun a donné le meilleur de soi-même. Donc voilà, puis on avait une bonne équipe, donc tout ça rassemblé, ça a donné ça. Şöyle bir şey vardı. Herkesin birbirine karşı bir sevgisi vardı, bir saygısı vardı. Takım içindeki o arkadaşlık ilişkileri çok yerli yerine oturdu. Bazen oyunla ilgili maçlardan sonra anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları olsa bile bunları bir krize, bir probleme dönüştürmeden kendi içimizde doğru bir iletişimle çok güzel çözdük. Orada hep fikirler ürettik. Herkes birbirinin fikrine saygı duydu. Oradan da güzel bir arkadaşlık, güzel bir dayanışma ortaya çıktı. Bence oydu o hikayeyi yaratan. Son iki soru. Sergen Hoca ile Sergen Yalçın'la çalışmak nasıl? Onu sormak istiyorum. Aynı zamanda Sergen Hoca'yı tek kelimeyle özetleyecek olsaydı bu kelime hangisi olurdu? C'est comment de travailler avec le coach Sergen Yalçın? Il est comment comme coach, comme personne? Et si tu dois le décrire avec un seul mot, ça peut être lequel? Avec un seul mot, je dirais. Avec un seul mot, je dirais qu'il aime bien la technique, je pense. C'est un coach plutôt de profil technique. Il aime bien les contrôles passes, il aime bien offensivement les joueurs qui vont dribbler, qui vont provoquer.
Donc je pense que c'est un joueur technique parce que même aux entraînements, quand il y a des petits jeux et qu'on loupe des choses techniques, il va arrêter le jeu pour expliquer. Donc, ouais, je dirais que c'est quelqu'un de technique. Ouais. Hocanın bence en çok öne çıkan özelliği, yani tek kelimeyle anlatılacak olursa teknik. Çünkü hocanın oyun felsefesinde, hocanın çalışma tarzında teknik bence her şeyden daha önemli. Maçlarda, antrenmanlarda hocanın birinci kriteri, önceliği her zaman işin o teknik tarafı. Mesela antrenmanda bir çalışma yaptığımızda bir şeyin teknik anlamda bir şeyin düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorsa hemen oyunu durdurup orada bize gerekli açıklamayı yapıyor. Bence hocayı anlatan kelime teknik o anlamda. Peki son soru, önümüzdeki sezon, yani bu sezon için neler söyler, beklentileri neler Rozier? Qu'est-ce que tu veux dire pour la nouvelle saison qui va commencer dans quelques jours? Inch'Allah, Beşiktaş şampiyon. Peki, çok teşekkür ederim. Merci beaucoup. Ümraniye Nezakeli testlerindeki soyunma odasından gerçekleştirdiğimiz Valentin Rozier röportajının sonuna geldik değerli izleyenler. Hem takım menajerimiz Halil Yazıcıoğlu'na bu röportajda bizlere sunduğu katkı için teşekkür ederiz. Yine başka röportajlarda, özel yayınlarda zaman zaman size